hari Kamis ya. Iya. Kemarin hari Kamis kita piket siang. Ada laporan dari Pak RT. Kebetulan Pak RT itu bertetanggaan persis sebelahan sama si korban. Oke. Itu melaporkan ke portal sini, ke kantor RW kalau dia mencium bau tidak sedap atau bau busuk. Dan kebetulan juga Pak RT ini teleponlah ke Pak RW. Nah, Pak RW lalu datang ke kantor RW. Nah, terus kita bersama-sama untuk mengecek laporan tersebut. Nah, kita sesampainya di lokasi, kebetulan di lokasi itu memang sudah ada Ibu RT, sudah menunggu di situ, dan kita mencari titik sumber dari bau busuk itu. Karena kita juga nggak bisa langsung nebak ini gitu ya, enggak ya? Iya. Jadi kita mencari dulu kepastiannya. Masalahnya jangan sampai kita juga salah kan gitu ya. Masalahnya kan yang ditakutin kita itu bau dari binatang yang mati. Nah, maka dari itu coba kita berusaha gimana untuk mencari jawaban kecurigaan kita. Nah, saya izin sama Pak RW untuk masuk ke dalam garasi. Nah, terus saya perintahkan satu anggota masuk ke dalam garasi. Nah, coba nanti saya perintahkan juga untuk berdiri di atas bangku yang ada di depan pintu untuk melihat ke dalam lewat ventilasi udara di atas pintu. Nah, kebetulan di dalam ruangan itu penerangan masih ada ya. Waktu itu penerangan masih ada dan kipas juga masih nyala. Nah, kebetulan pas begitu melihat ke dalam, terlihatlah balita itu ada di situ. Lagi apa? Di pintu kamar Dalam keadaan si jenazah itu. dalam keadaan Keadaan telanjang. telanjang dia Lagi ngapain, Pak? Berdiri. Ditegurlah sama anggota saya. Nenek mana? Nenek mana, Dek? Gituin kan. Nah, nenek ada lagi batuk. Udah selesai, setelah itu dia lari ke dalam. Lagi batuk. Ya, jawabannya sih balita tersebut gitu kan. Dia nenek ada tapi lagi batuk. Dia langsung lari ke dalam. Nah, kita juga udah nggak bisa ngeliat lagi karena dia udah ke kamar belakang, ya kan. Nah, terus kita berusaha, kita ketok-ketok juga, ya kan. Tapi nggak ada respon. Saya juga selalu minta izin sama Pak RW untuk mencari titik sumber ini, ya kan, supaya terjawab rasa penasaran kita. Nah, terus di sebelah itu, sebelah kiri dari pintu itu ada kamar. Kamar itu terdapat jendela 2. Oke. Jendela itu salah satu tidak diselot dari dalam, tapi jendela tersebut di dalamnya itu ada teralis, didobel teralis, kawat nyamuk dan gorden. Kita awalnya nyangkanya itu kamar itu bukan kamar si korban ya, tapi tujuan kita memang pengen memantau ke dalam gitu loh. Nah, setelah kita berusaha semakin menyengat ya kan, kebetulan di depan jendela itu tuh ada mobil sedan. Nah, anggota saya perintahkan suruh naik kap supaya dia bisa melihat ke Jendela kamar. ventilasi kamar. jendela. Nah, setelah bisa terlihat di dalam, anggota saya langsung bilang ada kaki. Abang masuk aja, gitu kan. Nah, terus saya izin sama Pak RW, coba saya juga ikut masuk ke dalam garasi, lompat juga kan. Nah, setelah saya juga ikut naik ke atas kap mobil, melihat memang ada kaki bengkak, tapi satu kaki. Saya kasih laporan sama Pak RW kalau saya ada kaki di dalam kamar ini. Tapi jangan laporan dulu ke kantor polisi karena belum pasti. Yang ditakutin ini kaki boneka, ya kan? Gitu. Nah, terus coba saya otak-atik jendela yang tadi ya, saya buka. Nah, sedikit kawat nyamuk itu saya benggang. Ada gorden tebal kan, saya singkap dikit, itu juga susah payah. Hanya pengen melihat di dalamnya aja. Pas begitu kelihatan dalamnya, baru jelas kelihatan wajah dan badan. Setelah itu positif. Kalau sumber dari bau busuk itu memang dari jenazah ini. Setelah polisi itu datang,
saya sampaikan sedemikian rupa, nah baru di situ mengadakan penjebolan pintu. Oke. Pintu depan ya. Setelah dijebol, masuk, baru terdapat itu bocah itu memang keluar dari kamar si Nenek. nenek itu yang meninggal itu. Ya. Jalan Pak ya. Enggak, dia digandul di pintunya. Gitu loh. Di tiang pintunya. Seolah-olah itu tuh rasa ketakutan, trauma. Soalnya fisiknya juga udah lemah ya, tahu sendirilah 4 hari ya kurang lebihnya itu. Iya. Nah masih usia segitu 3 tahunan. Nah terus dibujuk, kita ajak nggak mau. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.